kanan, pagbili na kini kahinugdan, kinumulupingan na magsigagarunay, kinumulupingan mga anak, kahinugan ni Kristo, kinahanan mga nagkos na kanunay, mga anak sa kahanan. Padilaw po ang kanila, ilang pagtulong, diya sila kasinasin, sa pagkano sa inyong musukat, at sila kanila, uban sa tanang mga santo, sa ginali ay sa kinigin mo kung may isulang kinimpat, at napapagusap sa kanya, di ka lang sa kanyang mga anak sa Diyos, kaya pagkasisuhod, anak na sila kanila. Kaya sa pagkalawa, makatambog sila sa bukit sa kanan ng Kristo. Sa Sa Diyos, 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 sa Diy